Horas amanginang, pajupang hitamu se di channel YouTube namyon. Marhiti pikiran namin na mungkin boy mangurupi hita di pangaradiota, di jamita, nanayang sipatol hasota, di partangyangan songoninang di jamita, di hari minggu siganuk minggu. Di tikyon naing patol hason nami tu hita pikiran nami, ima na mungkin boy mangurupi hita, taringo tu jamita di partangyangan, imana gabe epistel di hari Minggu, tanggal 1 Juni 2025 Minggu Saudi, jala turpuk, imasian pangukapon bindu 22, ayat 12, sahat ro di ayat 20 sada. Amanginang duktakas hujahami turpuhon jala husor hami hujahami aka bahan-bahan na mungkin boy mengurupi pikirata laho pamorahon pangradiota na parjolo di pikiran nami toktongma ingotota ipolani buku pangukaponon ima taringot tu na patuguhon hapor seaon ni akka halak Kristen manang tadok majo halak na porsea na perjulu di mula-mulana gereja perdana akka huria na perjulu ala di bagasan godang sitaonon dohot arsak dohot pangalileon dohot penganiayaan akka namasa tunasida buku pangukaponon songot sada pangukapon na pinasahat ni debata tu si Yohanes na terbuang manang diasingkan di Pulau Patmos na laho margogoihon ha porsyon na sida asa toktong marsihohot di ha porsyon na sitong tu debata marhiti Jesus Kristus jala di ujung na ditogihom nasida asa dapotan hamonangan marhite na marsihohot toktong di haporsyaon nasida naso manadikon haporsyaon nasitong di bagasan Jesus Kristus. Ima ingotota ganuk tajaha turpuk sian buku pangukapon nakpe sipata maul atusata daksongon murani buku na asing aladong akka simbol-simbol dohot akka godang istilah-istilah na mungkin tang mura atusata lemolo taida ipolana manang unokna laho margogoihon akka naporsiai boto otama ia bukon ima buku na manugihon hita sonari nang nasida terlumobi akka naporsea naparjoloi asa marsihohot manang ahape sitaonon na niloas ni debata masa dingoluta jala mangoluma pakirimon di ujungna molosai benget lehonon ni debatado dihita upani haporsyauta na marsihohot di bagasan Kristus ima haluaon nagok. Ima na parjulo na paduahon di turpuk taon perlu patakason dihita mulumulak hita muse tu pandohan ni Apostol Paulus di buku Rom jala takas do taboto upa tinuhor ni dosa do hamateani. Ia hamateani ima persirangan ni jolmai dohot debata. Jala persirangan ni macai bagas do tang naboy dipaturei marhite parange dohot pambahenan ni jolmai ia soholan asini rohani debata na manugu jolmai tu haluaon marhite haporseaon. Jadi mula upa tinuhor ni dosa do hamatean atong hinorhon ni haporseaon ma haluaon.
keselamatan oleh karena iman dan oleh karena anugerah kemurahan Tuhan saja. Atong di dia do letak ni ulaon na denggan. I dia do posisi ni pambahenan na denggan. Posisi ni akka ulaon na denggan pambahenan na denggan. Idaw tamay songot tadani halak na porsea. Songon parbue ni ha porseao ni. Jadi mulai dok diturpuk tahun nagirano ma ro Tuhatta Yesus mangalehon upa ima namar pardomuan taringot tu hombar tu na niulana dang gabe atu satay ulaonido na pauluahon. Dang gabe ta atu si irupani mararga situtu ulaoni gabe makorhon haluaon daong. Alay ikot taida dui songon parbue ni halak na manoktong porsea gabe toktong do na sida mangula ulaon na denggan. Songot tada ni sa halak na manoktong porsea toktong do na sida tong marsihohot mangulahon na denggan. Jadi ha porsea nido napaluahon dang ulaon na denggan. Alay dang cukup holan hata porsea molo sotarida marhite pambahenan na denggan na manoktong odo na maol dihita selalu menetap tanpa lihat keadaan dan kondisi ini kadang yang susah. Jadi percaya selamanya, dan oleh karena percaya lalu berbuat baik, setia berbuat baik untuk selamanya. Selamanya, terus menerus. Ini yang tidak mudah. Karena kadang perbuatan baik kita tergantung kondisi, tergantung keadaan. Tidak menetap sampai pada waktu yang lama atau sampai pada akhir hidup kita. Lalu sangat penting bagi kita untuk memperhatikan bagaimana perbuatan itu terus menerus. Tidak sesaat, tidak sebentar saja, tapi menetap untuk waktu yang lama sampai kemudian hidup itu berakhir atau sampai kemudian hari Tuhan itu datang. Namangi muse di turpuk tahun pandohan namandok gira maauro. Naon ikot takas dotong taatusi unang tahilalaru pani manang taatusi ay sa di hari do ay namargabus do barita na ulion hataon ay gira hatop namay. Tapi sian partikiani tu partikian sonari ngamat sa leleng somar narodo pe. Daksongon ihita mga tu si hata gira. Gira ido imane son gira maauro na marlapatan haroro ni anak ni jolmay hombar tulomo ni rohana sa di hari tikina daktawoto alay na pasti rodo ibana. Atong buado pandohan gira. Na pandohan gira taat tu sima di bagasan sada pangatusion daksarupa partikiata dohot partikian ni debatan. Jalaboy do secara sederhana dohonota muse molo girama auro ninna rupani boy do ita tu si jepek do umur ningoluta. Alana molo so ipe haroro ni anak ni jolmay secara eskatologi keseluruhan alay ikut boy do atu sata di hamamateta ay isi nama ari parpudi dihita. Eso na bobi paturiot ta parangetta molo dung marujung ngolu hita. Alani asa toktong manatita ikot tarajumido partikian parpudi mediau. Haroron itu hani mediau. Nakpe adong do eskatologis na menunjuk pada haroro ni ari parpudi ima ha sesega ni hasyanganon manang tiki di pembaru debata portibion akhir zaman. Maranatha ro Tuhan amen saitibu maro. Saitibu maro saitahirim do jala sataiddeho do tibu maro alay olu do sepataga bisukun sa di hari doro.
tong ikut tatu sudah pandohan gram auro song sada warning peringatan asa siap sedia senantiasa. Na mangihuk muse ida utama di turpuhon molo sorodo pe sadarion. Alena pasti doiro atau pai maro tikina dilehom madiau sada partikian taida mai songon kairos kesempatan. Ide benar dong endeta hidup ini adalah kesempatan. Taida mai songon sada partikian asini roha. Laho mangulahon nadenggan songon parbueni hapor syauta. Satok tong manok tong makirim. Siala di sada kepastian naboido terhamonak konau perdalanan ni hapor syauku di Portibion. Naboido terhamonak konau sah ro di ujung na ala niaha ala namandonga niau ima Yesus Kristus Alfa Omega na perjulu dohot na parpudi. Yesus Kristus Raja, Yesus Kristus Tuhan, Yesus Kristus napuna saluhut, ido dongakku, ido ali-alikku, ido namanariho nau. Alani ido yakke kita, monang dohita di ujungna, terhamonak kok kita doi saluhutna, ala ibana mandongani hita. Dalam keyakinan bahwa kita berjalan bersama-sama dengan Tuhan kita Yesus Kristus sebagai Raja dalam kehidupan setiap hari, maka kita memiliki keyakinan kita akan memenangkan iman kita sampai akhirnya. Kita akan tetap setia kepada Dia sampai pada akhirnya, karena kita tahu Ia akan menolong dan memampukan kita, menjaga kita, bila kita juga tetap setia. Pertolongannya akan memampukan kita memenangkan perjalanan iman kita selama kita hidup dan sampai pada akhirnya, bahkan sampai pada akhir zaman, Kristus akan menyertai kehidupan kita. Mate manang namangulu pe hita di bagasan Kristus do hita. Atong jagaon na do hita di namangulu di Portibion, di namarhosa do pe hita. Jala dung mate pe hita, jagaon na do hita. Ay di bagasan ibana do hita. Ima widahami turpuhon napaposon rohanya kana porsea ditiki asa marhamonangan saha ro di ujungna jalan napaposon rohata ditikion mangadupi manang naahape ibana do Raja Yesus do Raja na tuk huaso dohut gogona mandongane hita makamonakon jala makka ngoluhon haporsiota saha ro di ujungna.